Assalamu alaikum, Gambia. Good morning, good morning, everyone. Wherever you might be. Assalamu alaikum, Gambia, friends of the Gambia. Ŋa ali kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali kontoŋolu. Bii August 2nd, 2024. Ntolu la time o jaŋ is almost 10 a.m. I believe in the Gambia it's gonna be after 5 p.m. Bii fanaŋ ko n si naa ŋa kacaa doo funtindi regarding muŋ ne be keeriŋ. Nte le mu Ensa AB Ceesay. United States of America. Ka naa sii jaŋ ka ali konoto diyaa. Ŋa discussion o ke about our country called the Gambia. Gambia mu n na bankoo le ti. Gambia mu bankundiŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a dadaa maŋ ɲaŋ ka koleyaa muumee muumee ke. Bari we as a people, as a collective entity, n na bankoo la taaɲaa, n bota daamiŋ, kununkoo baa, n be daamiŋ to kunuŋ, aniŋ bii n be daamiŋ to, i fatata baake le, anduŋ wo fataɲaalu a masilanta baake. And make no mistake, every individual in the Gambia has a stake in the affairs of our country. Ite, you have a part to play in our country. Anduŋ nte ŋa part soto le, because like I keep always saying, ntolu bee, we are part and parcel of the bigger entity called the Gambia. Anduŋ ntolu moo wo moo miŋ ye a loŋ ko n be Gambia bankoo kaŋ, ŋa baalu lelu soto, ŋa faa soto. Therefore, n bota suwolu lelu kono. Wo suwolu combined together will change into kaabiiloolu. Kaabiiloolu constituency. Constituencies a ye taa fo region-olu to. Bari niŋ i ye a juubee, jamaa jamaa, we need to put everything aside. Ŋa bankoo la kuwo ɲiŋ juubee. And many a time, jamaa jamaa, balafaa daa ka tara daamiŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, the people whom we elect to serve our interests and the greater good of the collective Gambian people, they make a colossal mistake by thinking that ko ntolu miŋ ye a loŋ ŋa i elect, ŋa i put palaasolu to, itolu lelu ye bankoo kanu ka tambi ntolu ti. Wo mu mistake baa le ti wayi. Bari it comes to mind that ko peace and security, a te baluu noo la niŋ a ye a tara m maŋ rule of law soto. Banku wo banku, a ka taama sartoolu le la. Wo sartoolu, whether the Geneva Convention or the international law, ka bankoolu la saratoolu ke marandi, ka make sure ko i be taama marali kaŋo ɲiŋ koto. Gambia is no exception. And in the Gambia, less than 2 million people, last time I checked. Wo ye naa ke banku ti miŋ ye a loŋ ko luwantayaa fuumata, a warata jee fo a tambita naanee la. And nobody is held accountable. We do not need to keep peace niŋ a ye a tara saratoolu bee minnu be bankoo kaŋ, wolu ka buuɲaa, i ka horoma n na bankoo kaŋ. This is all the more reason bii n na topic o is centered around the theme ka a tandi ko, the man who refused to learn, but instead continue to destabilize the country in the person of nobody other than Adama Barrow. Make no mistake, banku serious riŋolu, niŋ a ye a tara Gambia want to be called a serious nation, a sober nation, a nation miŋ ye a loŋ ko it want to transform. There are fundamental tenets of the rule of law. Adama Barrow is making the work very, very difficult for the police. And then, ndeysaan, this is the one guy miŋ ye a loŋ ko biriŋ a naata, Gambians have very high hope in him. Anduŋ Gambia la luwaa buuɲaa, a maŋ ɲaŋ ka ke ko UDP lem, a maŋ ɲaŋ ka ke ko party naŋaŋ lem. It should be across the board, regardless of whether you are poor or rich. But in as long as you live in the Gambia, the laws of the country applies to you. How comes we have the president, miŋ ye a loŋ ko waati wo waati ate le ka luwaalu tiɲaa doroŋ, as if ko this should be about him and the UDP? Ŋa a je le time and time again, luwaa jamaalu le tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ. And when the president violates the law, the rule of law in the country, kayira ka tiɲaa naa i la in the case of the Gambia. Ŋa a je le, niŋ a ye a tara ŋa National Assembly kendoolu soto, minnu ye a loŋ ko regardless of their partisan politics, i ɲanta ka politikoo landi aside. But whosoever, especially the president, niŋ wo ye luwaa tiɲaa doroŋ, i ɲanta ka a kumandi le to prepare impeachment proceeding in the country. Bari a buka ke. Because ŋa a je le ko there is selective justice, wo le ye a kendi ko n na systemoo bee le tiɲaata. Because niŋ systemoo maŋ tiɲaa, you cannot try to maintain peace, law and order niŋ a tara you do not have a good judicial system. And niŋ i maŋ good judicial system soto, you cannot be able to hold people accountable for any wrongdoing. Niŋ i maŋ wo fanaŋ ke noo, you cannot be able to prosecute criminals and people who perpetuate criminal activities. Niŋ i maŋ wo ke noo, there are no enough prisons miŋ ye a loŋ ko i se wo moolu dundi noo jee. Because ɲolu bee, they are like a domino effect. One part niŋ wo jiijaata doroŋ a ka a kendi le the other part te work noo la komiŋ a ɲanta ka ke ɲaameŋ. That's why banku wo banku la conflict resolution, peace building and security, they are part and parcel of each other. Ka a juubee, niŋ i maŋ luwaa buuɲaa, niŋ nte maŋ luwaa buuɲaa, doo maŋ luwaa buuɲaa, wo ye banku siifaa ɲaadii le ke ntolu ye bankoo kaŋ? It's making things very hard. Anduŋ all our democratic gains, ŋa miŋ soto from 2016 ko, ŋa the Gambia's most or Africa's worst brutal dictator, ŋa wo le bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. In the person of Yahya Jammeh, who doesn't believe in any rule, but in as long as you are a person of interest to him, he can lift you from zero to hero. Oh, those are not good processes. Kuu wo kuu a ye process le soto. Wo le ye a kendi nations are able to transform from being a third world country nation to a nation of a progressive and viable nation. So, niŋ wo maŋ ke n na bankoo kaŋ, who are we as a people? Because we are taking ourselves for failure in our country. Anduŋ misaaloolu minnu bee be n na bankoo kaŋ, that Gambia is a failed nation. Kaatu ko, the people who are in offices, they think ko itolu they are above the law. And they continue to break the rules and regulations of our country. Hello, Usman Dabo. Abaraka. You know? So, the ex-governors, mennu ye a loŋ ko, they have been wrongly put into those positions because of nepotism, cronyism. I ye i samba jee. UDP being a party meŋ ye a loŋ ko they believe in processes and procedures and in the rule of law, respect for the rule of law, regardless of ite mu muŋ moo siifaa le ti. They challenged the issue to court. And then the president knew that, you know, a ye miŋ ke a maŋ a ke kuu, he violated the rules. A naata naa muŋ ne ke, a wider, more dangerous mistake to bring deputy permanent secretaries ka naa wolu ke governor noo to, which is another demotion. I ye seasoned, you know, a seasoned career office holder in the person of a deputy permanent secretary. I ye wo bondi a la palaasoo to, i ye naa a ke governor noo to. That's a demotion. Because 10 years or more, wo maŋ wo title o dii la to become a deputy permanent secretary. Because those people are real technocrats. I ye wolu demote, i ye i ke naŋ governor noo to, i ye governor samba, i ko wolu ye taa ke deputy permanent secretary. A bigger mistake again. Ka a je ko, in the first place, wo process ɲiŋ fanaŋ faŋo wrongta le. This is why, Gambians, you have to listen very carefully. Mr. Adama Barrow does nothing but, you know, ping pong game. Adama Barrow ka kuwolu miŋ ke bankoo kaŋ, now against 2026, kalantaŋyaa doroŋ, a be wo le ke la, hadaaɲiroo, tooɲeeroo, and that leads to a very fearful state of affairs in our country. Make no mistake, when we say this, some of the people who know about security, some of the people who knows how banku diŋolu i ka fed up ɲaameŋ tenteŋ, and the ripple effect wo be miŋ ke la bankoo kaŋ. UDP is not the only person in the Gambia. Ɲiŋ koleyaa miŋ be Gambia, fo a be ke kaŋ UDP dammaa le la. But, you know, we as a people, ntolu, members of the United Democratic Party, we believe in values, we believe in ethics, we believe in integrity, patriotism, aniŋ respecting and upholding the rule of law of our country. Wo le ka bankoolu samba ɲaato. Kaatu niŋ luwaa maŋ tara bankoolu kono, it means ko, ite miŋ semboo warata nte ti, you can prevail over me, i ye kuu wo kuu ke n na. And then we live in a state of lawlessness, anarchy. Wo le ye a kendi, seeing that ko, those things that were challenged by the ex-governors, UDP ye miŋ challenge to the court. And now, for all you know, after President saying all those vile, hateful, spiteful, and incendiarily inflammatory statements, ŋa naa sii bii, ŋa a je ko, those ex-governors, they are coming back to their position. Less than even 6, 7, 8 months or 1 year. I ye muŋ ne karaŋ, i ye muŋ experience le soto, i ye muŋ londi le soto puru ka ke wo ti? Thank you very much, Sanakañi. Thank you, Sanakañi. Yeah, ɲiŋ maŋ ke Gambia ti ŋa miŋ loŋ. So m be miŋ fo kaŋ wo lemu ɲiŋ ti ko, banku wo banku luwaa le ka a samba. Anduŋ ntolu la bankoo, unfortunately, we have a leader miŋ ye a loŋ ko a balanta ka karaŋ, a balanta ka fahaamuroo ke, komeŋ ate bota naŋ muntoo le. Ɲiŋ ne keta moo ti miŋ loota a ye kuma jawoo siifaa bee fo Yaya Jammeh la. Ko Yaya ka ɲiŋ ne ke, a ka ɲiŋ ne ke jaŋ, ka luwantaŋyaa le ke, horomantaŋo lemu a ti. Bari bii miŋ be ke kaŋ na kuu bankoo kaŋ, wo le faŋo tambita horomantayaa. Wo le faŋo masilanta n na bankoo kaŋ. And should we continue to wait until Gambia is destabilized completely so that people can come and keep peace here? Ŋa naa ŋa wuli from our comfort zone, ka a fo n faŋ ye ko miŋ be keriŋ a maŋ beteyaa. This should not be about UDP alone. Every individual has a moral stake in the affairs of the country. Every individual, you have to be an ambassador to your own self. Moo wo moo, just like I keep always saying, niŋ i bota koridaa le kono, niŋ ite ka continue ka i la dimbaayaalu kari haŋ ka diyaamu i ye ka a fo i ye ko luwaa ɲanta ka buuɲaa le bankoo kaŋ. Bari not only that, i ye ke moo ti miŋ ɲanta ka tiliŋ, i ye ke moo ti, i ye feŋ taa miŋ ye a loŋ ko i taa le mu. Niŋ i maŋ a soto, daaniroo ke. Kana malu ka daaniroo ke de. Bari niŋ i ye daaniroo ɲiŋ fanaŋ ke, niŋ i meesoo a la, koleyaa wo koleyaa be laariŋ i ka i muɲ doroŋ, bari a maŋ ɲaŋ ka jari i ye i ye wo suuɲaa, because niŋ i ye wo suuɲaa, you still come to the same topic m be miŋ fo kaŋ, luwaa tiɲaa. Wo ti luwaa tiɲaa ɲiŋ, it begs to ask a question. Moo siifaa ɲaadiilu wolu le be Adama Barrow bala? Ŋa a fo le time and time and time again, ka a tandi Gambia diŋolu la, Adama te kuu ke noo la ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ a be correct noo la. Because a ye n na collective gains and also n na collective responsibility, a ye wo le faŋo bee tiɲaa. When people would have imagined Mr. Adama Barrow niŋ a la moolu, they should align themselves with people who are decent, very decent. Moolu minnu ye a loŋ ko i seneyaata, set, i buloolu seneyaata. A maŋ tara ke ko yeloo le be i buloo bala, wala yeloo le be i ɲiŋo bee bala. I ye naa i ye wolu taa dookuwo la. What do you expect? Because those people know nothing other than violation of rules and laws and processes and procedures. So, puru ka Adama Barrow prosecute is very, very easy. It's going to be very easy. Anduŋ balafaa te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ kotenke. Balafaa te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ if Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, they take stock taking, ka a juubee itolu ye mansakundaa siifaa ɲaadii le bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko i ye tiɲaari baalu bee ke bankoo kaŋ. I ye moolu buutee, i ye moo doolu seenee, i ye doolu kuŋolu kuntu ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani bii, hani saama, feŋ maŋ bo a kuwo noo to. Ka bo Janneh Commission na, ka naa the TRRC la, and all the several other commission minnu ye a loŋ i constitute ta ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne bota a noo to? Hani feŋ. It means ko moo dantaŋ wolu le ka wuli, i ye baatarayaa ke, i ye bankoo la naafuloo bee baatarayaa. At the end of the day, in as long as if you are a member of the NPP or a close friend or a nephew or a niece to the president, tana te i la. Wo lem banku siifaa ɲaadii. Because that same president, wo le ka violationolu ke all left, right and center every day and night. Kayira ye tiɲaa ye i laa. Nothing like the Inspector General of Police or the Chief Justice or the Attorney General Chambers. Wala teŋ na National Assembly. Nobody would talk. So the Gambia continue to be a failed state. This is a very serious thing. Ka a je, n na luwaalu ɲanta ka tara laariŋ ɲaamiŋ, they should be for all the people of the Gambia. But today, it is very crystal clear to all and sundry in our country that some people in the Gambia are more important than others in the country. Fo a ɲanta ka ke wo le ɲaama? N lafita miŋ fo la justice systemolu ye n na bankoo kaŋ. They should be very careful, very, very careful. N ko, ali ye karaŋo miŋ bee ke, it takes a lot to become a lawyer or a judge. It takes a lot to become a lawyer, a judge. Anduŋ Wo processoo ɲiŋ, a koleyaata baake le. How do we reconcile ourselves as a people? Ŋa naa ŋa wo bee tiɲaa just because you have the privilege to be called Attorney General or a Chief Justice. Bankoo la sartoolu ɲanta ka laa ɲaameŋ, kuwolu bee be tiɲaa kaŋ, i be laariŋ wo ɲaama, moo buka diyaamu, i be tenkundiŋ tek, because they know ko itolu, they are benefiting. They are having all these allowances and benefits and the fringe benefits here and there. Banku kendoolu, ɲiŋ miŋ be laariŋ bankoo kaŋ, Gambia bankoo kaŋ, fitinoo lem. My definition of fitinoo aniŋ war is komiŋ ko injustice. Tilimbaliyaa niŋ a be bankoo kaŋ, fitinoo lem. Kaatu wo tilimbaliyaa wo le ka masiiboolu ke, wo le ye Sudan ɲolu bee dundi ɲoo to. Wo le Liberia, Sierra Leone and other parts of the country, wo le ye i bee dundi ɲoo to. Luwaa buuɲaabaliyaa. Moo kiliŋ, Adama Barrow is only one person out of these 2 million people. This is why uniformed men and women of the Gambia, ali ali la stand taa neutrality, ali ye tiliŋ dammaalu teema waayi. Adama Barrow be miŋ ke kaŋ a maŋ beteyaa. I do not know moo siifaa ɲaadii lelu be ate bala to push the agenda for Adama Barrow alone at the detriment of the Gambian people. That is a huge disservice to country. Wo ɲanta ka a kendi le ye moo faŋo charge for treason. Because you know the rule, you know the law, you know the processes and procedure, but you chose to be part of, ka moo maakoyi miŋ ye a loŋ ko, to continue violating our laws. Wo ɲanta ka a kendi le ye i maarii prosecute for treason na bankoo kaŋ. Because wo luwaa miŋ ka tiɲaa, moo jelu, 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 jelu le be bataa la wo kono? Wo le ye a kendi, while other nations keep going forward, Gambia ate be torotoro kaŋ ne doroŋ. Gambia mu a faŋ ye dinka huu baa le ti. It is a sinkhole. Miŋ ye a loŋ ko i buka a dandulaa faŋo je teŋ, because there is no development in Gambia. Personal development. Moolu minnu ye a loŋ ko i bota diaspora and some of the few minnu ye a loŋ ko they are in government institutions, ye suuɲaari baalu ke, ye i la banksolu fenke, wolu le be i faŋ develop. But Gambia as a nation is not moving anywhere. And this is wrong. This is sad. Because noobaliyaa lemu, dookuu kebaliyaa lemu, aniŋ i maarii maŋ laa i faŋ na ko i ye miŋ karaŋ. Gambia lemu bankoo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a juubee, moo jamaa baa bi jee, so-called doctorlu, master's degree holderlu, wala teŋ PhD degree holder, ali i batu ye diyaamu ali ɲaa la doroŋ, i daa to, wala teŋ i ye a safee. Niŋ i diyaamuta, i be lafi la foonoo la le. Nte maŋ a loŋ moolu la karaŋo ka ke ɲaadii le. Anduŋ this is across the board. Taa i taa security lu kono. I ye a juubee ko i la jiki moolu baa, baa, baa faŋo de, ye diyaamu i ɲaa la. Doolu bi jee, i buka a safee, sako i si a read. Bari niŋ i ye safeeroo ke teŋ de, ite faŋo i be jaahali la le faŋ. Londoo taata muntoo le? Bari again to Adama Barrow. Ex-governorlu ka wolu murundi naŋ is a violation of our constitution. Moolu, people are around you making you believe that ko haa, ɲiŋ kaŋ wo lemu, i ɲanta ka ɲiŋ ne ke. From one frying pan into the fire. Anduŋ Adama be tu la ɲiŋ ne la doroŋ, because ate maŋ a loŋ a be miŋ ke kaŋ. At the end of the day, until the last day, miŋ ye a loŋ ko Gambia be destabilize la, when he himself, Mr. Adama Barrow, is being dragged before a judge, ka a disgrace in the Gambia, ka a prosecute and to be put in the cells of Mile 2 Central Prison. Wo luŋ ne a be jaahali la, a ye naa fuu, a ye naa bara a la siiboo la, wala a la siinoo a be miŋ ke kaŋ. Because ɲiŋ tilimbaliyaa maŋ tambi ɲiŋ na. Luwaa tiɲaa mu tilimbaliyaa le ti. Serious mansakundaalu wolu buka, they don't joke with the law. If you violate the law, the law will take its toll on you. Niŋ moo doo ye a ke, the same thing. Wo le ka order naati bankoo kaŋ. But there is no order in Gambia. Gambia ye every facets of dysfunctionality le soto, ranging from corruption, abuse of office, rule of law, the security threat in our country, as well as behavior modification issues in our country. Because daajikoolu, a ka mulunta ko ntolu, we are operating like Western countries, whereas ntolu ko mu Muslimo, 97% of our population. 97 point something, wo le mu n na population o ti, n ko wolu le ka a fo Allahu Akbar. Bari wo Allahu Akbar moolu, daajikoo miŋ be n na, Islaame dunkee tanoo moo daajikoolu, wo le be Gambia noo jamaa baa, baa, baa faŋolu bee la. Kaatu we don't believe in anything. How can you become a religious person, an Islamic person, miŋ ye a loŋ ko i ko luwaa tiɲaa a mu Ala sookoo le ti? Ite, you continue to violate the rule of law. I ye continue ka Ala sooke. Anduŋ every day, moo maŋ noo saloo ti miŋ tambita Gambianoolu. How do we reconcile with our conscience? Wala teŋ moo ye sii, a ye faniyaa baa dadaa, a ye a bee fo moo la. Just because ate maarii want to be appointed as something. Bari bii niŋ a naata doroŋ a ye a feel komiŋ ko kuwo bee beteyaata le. They will keep quiet. They would not say anything simply because itolu la suwo kono cuu niŋ caa doroŋ wo le ka kuma jee. Fellow Gambians and friends of the Gambia, Gambia need a massive behavior modification issue la. Ŋa n daajikoolu faliŋ, kabiriŋ n na suwo kono a ɲanta ka dati wo le to. Suwo kono niŋ i maŋ i la alifaalu buuɲaa, niŋ i taata i la kaabiiloo to, i te alifaa doolu buuɲaa la. Niŋ i bota wo kaabiiloo to, i taata i la tundoo to, ite te wo moolu buuɲaa la, because ite be a muta la wo le mu daajikoo ti. Niŋ i bota wo tundoolu ɲiŋ to, i naata ka ke in a bigger platform, wo le mu ka Gambia serve in the capacity of anything, whether a director general or whether a minister or whether a governor or a president. A mulunta ko ite maarii nene te wo miira, because i maŋ a miira ko wo mu kasi ti. Wo le ye a tinna, alifaalu, they have a role to play in all of this. Dindiŋo niŋ i ye a wuluu, a kuluu, kuluu ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a beteyaata. So that niŋ a maarii funtita, a te ke la liability ti in society, or a ye naa a ye i faŋo malundi, a ye i tenkereŋ, because niŋ a ye kuu masilandiŋo ke, i be a fo la kaari ɲolu diŋo le mu ɲiŋ ti. At the end of the day, miŋ be keriŋ n na bankoo kaŋ is totally wrong. And we should not make it coming, like I said, UDP, NPP, no. This is a policy matter, issue, miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ moo bee siŋo koto. I be moo wo moo taa la dookuwo la, the civil service, wo ye a tandi le sartoolu miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ i ɲanta ka moolu taa ɲaamiŋ. Bari ndeysaan, just like Jammeh ye a ke ɲaamiŋ, old wine in new bottle. Simply because Jammeh la moolu minnu ye a loŋ ko i be nakiriŋ Mr. Adama Barrow bala. You know, we do not expect him to do anything different. Because kabiriŋ a naata since, hani bii a be Jammeh la kuwolu le taamandi kaŋ. Whereas, commissioner victims of Jammeh, wolu be siiriŋ. I be faa la ɲoo koto doroŋ, i be faa la ɲoo koto doroŋ, i be faa la ɲoo koto doroŋ, i be faa la ɲoo koto doroŋ. And Adama Barrow, I wonder niŋ a siita a taata a ye laa, a ka siinoo noo ɲaadii le. Because Adama Barrow is the beneficiary of all of those people minnu ye a loŋ ko they put their lives on the line. Adama Barrow is the beneficiary of the sweat and blood of all of those people minnu ye a loŋ ko i faata, wala te i bataata, Jammeh ye i buutee, a ye doolu seene, a ye doolu, hani bii, hani saama doolu be kurandiŋ. This is what makes it so painful in our country. Bari, wo le ye a kendi all the more reason ɲiŋ hakoolu, wolu le be bo kaŋ Adama la, because if you do not win free and fair election in a country, i ye i faŋ force ndi through dubious activity, through the help of the Chief Justice of the bankoo, Attorney General soolu, puru ka a juubee ko to perpetuate you in power, a ka i lead into this thing, because all of these, Ala la dookuwo le be taama kaŋ. Kuu te ke la Adama bulu miŋ ye a loŋ ko a beteyaata kotenke na bankoo kaŋ. But he would be violating rules. He will be violating the law every day and night, left, right, and center. Until towards 2026, niŋ a ye a tara jee. But niŋ a maŋ a tara jee fanaŋ, it means ko he is leading the country through destabilization. Fo Gambia diŋolu ɲanta ka soŋ wo la? Adama is one person miŋ ye a loŋ ko he needs to be arrested and put on one corner. 2 by 2 cell. You know, because all of these things, a ka misaaloolu niŋ taamanseeroolu minnu bee ke, those things are not good for the greater good of our country. It is not good for the peace, tranquility, security of our country. Aniŋ na bankoo la stability. A maŋ beteyaa wayi. And this is why bankoo moo bee le ɲanta ka wuli. Bankoo moo bee le ɲanta ka wuli in the sense that to march in the streets of the Gambia, everywhere ite be daamiŋ. It doesn't mean ko you have to come to Banjul or Serekunda or Westfield. No. I maarii be daa wo daa, niŋ i ye niikuyaa le soto, i ye bannersoolu muta, i ye loo i la wo dulaa to, i ye manifestationoo ke. Ka a tandi ko miŋ be keeriŋ na bankoo kaŋ a maŋ beteyaa wayi. Luwaa tiɲaa mu luwaa tiɲaa le ti. Niŋ dindiŋolu ye luwaa tiɲaa, i ye tie joinoo muta i bulu. I ye i samba Mile 2 Central Prison. Moolu niŋ container faa drogoolu ka naa jaŋ ne. Feŋ buka ke wolu la. What type of justice is that? Ɲinnu le ye banku jamaalu dundi fitinoo kono. Ex-governor. Ŋa a loŋ ne i ye minnu ke, i ye naati ɲaamiŋ processoo faŋo i maŋ qualificationoo ɲiŋ soto, but i lafita ka i impose on the people. And then those are the people minnu ye a loŋ ko bankoo diŋo alansaaroolu lem, wolu bota tundoolu minnu fanaŋ faŋo to. I ka wolu kii wo moolu kaŋ, ka a fo i ko ali taa ali niŋ ɲinnu ye kele, ali ye i la dookuwolu naasindi, ali ye i seyindi kooma. I ye Gambia diŋo la banku diŋ jawuyaa je. Gambia diŋo mostly, most importantly, just because we have a difference of political ideology, wo maŋ ɲaŋ ka a kendi i ye naa i ye i faŋo la tundoo, i faŋo la saatee, i ye wo bee tiɲaa just because of only one person. Who does that in their conscious mind? Gambia, Gambia, let us wake up. Ali ŋa wuli wayi, n be siinoo miŋ na. It doesn't have to be me to come and say this. It has to be you who is watching. Ka a juubee ko, feŋ wo feŋ niŋ ŋa a loŋ, aniŋ a niŋ morality maŋ tembe, ite faŋo ye wo loŋ. Feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara, aniŋ integrity, aniŋ na societal norms and values olu, i maŋ tembe, ite faŋo ye wo loŋ ne wayi. Woto to sit at your comfort zone, ka a juubee komiŋ ko, baawo bii semboo be ite le bulu, ka kuu ke miŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu kamfandi la, m batu m be a ke la le, ŋa a juubee i be miŋ ne noo la jee. Wayi, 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 wo buka bankoo samba ɲaato wayi. Anduŋ ite ye a loŋ ne ite la dambee bee, Adama Barrow la dambee bee mu fuwaaroo le ti. A mama fuwaari, a baa fuwaari, a faa fuwaari, a faŋo mu fuwaaroo le ti. Because Gambia diŋo bee mu fuwaaroo le ti. At the end of the day, ka a juubee ko ite miŋ mu fuwaaroo ti, Gambia diŋolu ko ŋa jikoo soto itelu to, ŋa naa ŋa i ke palaasoo to, puru i ye n ɲaa fita, i ye n koola dindi, kunuŋ koobaa n dunta maraloo miŋ kono n na ɲiŋ bankoo kaŋ, puru bii n kana wo baluu. Je, ite fuwaari dintoo, ŋa i ɲandi i faŋ to, ŋa i fisamanteyandi, n ka i garde 24/7. Bii ite le naata fisiriwalleyaa Gambia diŋolu la. I ka wo kunuŋ koobaa kuwolu minnu ye a loŋ i masilanta, i maŋ beteyaa bankoo la, i maŋ beteyaa hadamadiŋolu to. I ka wo murundi naŋ. What type of human being are you? Wo le ye a kendi, ndeysaan, Gambia diŋolu moo jamaa bi jee i be n kono, i buka faa kuu. Simply because kuu masilandiŋ kee lem, suuɲaari bambaloo, kuwolu doolu, selective justice, aniŋ wo naa siifaa jamaa jamaa bankoolu kaŋ. Wo buka bankoolu samba. Wo buka bankoo samba kuu, a ka fitinoo le samba naŋ bankoo kaŋ, a ka destabilizationoo le samba naŋ bankoo kaŋ. Moo doolu bi jee, moo kurumbaalu lemu, wolu maŋ suula feŋ na bankoo kaŋ fo mammaŋo, fitinoo, aniŋ instability. Instability niŋ a dunta bankoo kaŋ doroŋ, a munta ko, those people, they use that as an avenue to try to cause pandemonium in the country. Adama Barrow should need very good people, minnu ye a loŋ ko i be diyaamu la a ye. Bari haa, wataaji bayoo, m be wo le ke la. Niŋ ite ko i ka wataajoo le bayi, mee Gambianoolu mee i naati puru i ka a fo ko i be wataajoo bayi. I si wataajoo bayi kuu dantaŋ ne la, wo lem ɲiŋ ti ko, to make sure that everybody in the Gambia are equal under the laws of this country. Number one. Number two, ka a juubee ko, regardless of whoever you are, niŋ i ye luwaa violate ɲiŋ bankoo kaŋ, including you yourself, Mr. Adama Barrow, luwaa ɲanta ka i punish le. I si wataajoo bayi ɲaadii le ka make sure ko ɲiŋ fuwaariyaa, ɲiŋ konkoo miŋ be lookuriŋ Gambia diŋolu la bii, bii. Niŋ a ye a tara Adama Barrow is a serious person in our country, bii, all the development projects should be seized, ka halt, to focus his eye on ka moolu la basic lives and of commodity prices ka i jindi. So that ko, ite Adama Barrow, i ka baluu ɲaamiŋ, 155,000 i ka miŋ domo tili wo tili. You know? 150 to 55,000, i ka miŋ bee domo tili wo tili. Wo ɲanta ka cut le. Ka a juubee fuwaaroo miŋ be Ɲamana, fuwaaroo miŋ be Fatoto, fuwaaroo miŋ be Kombo Faba Banta. Wolu fanaŋ si baluu noo, ka a juubee, i ye kodi wo kodi soto, i si wo use noo le depensoo puru i fanaŋ ye baluu noo. So ite la wataaji bayoo ɲanta a ɲaa tiliŋ na wolu le la. I ye a je bankoolu niŋ duniyaa be koleyaariŋ, i ka feeroolu le landi. Mansakundaa wo mansakundaa, niŋ a tara i serious le, ite ka naa le i ye feeroolu fanaŋ landi. Nte la banku moolu, ɲiŋ koleyaa tooɲaa a be duniyaa bee le to, woto niŋ a be duniyaa bee to, nte ŋa muŋ londi siifaa le soto, n be feere siifaa ɲaadii le landi la, miŋ ye a loŋ ko a be itolu la wo baluu ɲaa ɲiŋ sooneyandi la. Niŋ maani bootoo ka saŋ 2500. Can you imagine? In the Gambia, doolu la salary faŋo niŋ i ye wo bondi jee doroŋ feŋ maŋ tu jee koteŋ. So niŋ a ye a tara 2500 na Sadam maani bootoo ka saŋ wo la, ite ye a juubee, okay, n ko, instead of ka maani bootoo bula 2500, ŋa feere siifaa ɲaadii le soto ka wo cut down into maybe half. Ŋa a fo maani bootoo maybe, moo wo moo ye a saŋ 1700. At least that is reasonable. It means ko, ɲiŋ salary kalantaŋolu, ali ye minnu dadaa ali faŋ ye, ali ye wo cut into half. Serious government ka wo le ke. Adama Barrow, i la salary kuntu into half for the greater good of the Gambian people. I la minister, cabinet minister la salary kuntu. I ye wo kodoo ɲiŋ, i ye i landi, and also these so-called advisors all, in fact, wolu bee bondi jee. So those monies will trickle down, a ye muruŋ to the poor people of the Gambia. Ka a juubee ko, minnu ye a loŋ ko i buka daasaama. Ndeysaan, niŋ i daasaamata i te kontoŋ na, niŋ i kontonta maybe siimaŋo, i be dindiŋolu le siinondi la ka jiyo fajindi, ka a fo i ye ko pretending as if ko i be tabiroolu la. Bari depensoo te jee, baluuɲaa te jee. Mr. Adama Barrow, can you imagine? Luŋ ne sotota ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, i taata i siinoota. I konkota fo i ye i nene, i ye i siinondi fo i siinoota dek. Kaatu ko ndeysaan, alfaa wo alfaa ka lafi ɲiŋ ne la ko n na dimbaayaalu n kana kori i la. Bari moo joli le be ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ bii minnu ye a loŋ ko i korita i dimbaayaalu la? A maŋ ke ko i fuuta le de. Bari harijee keeɲaa le wo ti. I la harijee keeɲaa le wo ti. At the end of the day, wolu mu moolu le ti minnu dankeneyaata i faŋ na. I be luwaa buuɲaariŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. And yet still, i la baluuɲaa be koleyaariŋ. Dulaa miŋ ye a loŋ i jikidaa mu wo le ti, wo le mu kunkoolu ti, niŋ i taata i ye dookuwo ke wo to, i si samaa baŋ dookuwo bee ke, bari i ka miŋ soto jee, wo buka i sii noo saayiŋ faŋ. We as a government, n ɲanta ka miira wo moo siifaalu le la. Because we know ko Adama Barrow was one time those kind of people in our country. And the same many, many people minnu ye a loŋ ko i be n na bankoo kaŋ. Fo i mu minister le ti, i mu muŋ ne ti tenteŋ. Gambian, we need to be very careful. Ka a juubee bii n ɲanta tara la palaasoolu to ŋa feŋ ke, moo doolu bi jee, i la conscience, i la dignity, values, aniŋ the societal norms, wo maŋ i allow puru ka taa juubee ka suuɲaaroo ke puru i ye i la moolu balundi. Bari moo joli le be mansakundaa kono, minnu ye a loŋ on a daily basis i be suuɲaaroo ke kaŋ na mansakundaa kono? Hani bii, kayiree be tiiɲaŋ na. Je, ɲiŋ suŋ dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i ka tara Banjul marsee kono, Serekunda, Brikama, Soma and elsewhere. Niŋ i ye dalasi 25 taa i bulu, i ye wolu taa i ye i prosecute, i ye sanji jamaa dii i la. Some are even in Mile 2 Central Prison. And alleged suuɲaaroo wala kuu doolu ye i soroŋ jee, a ye a tara i maŋ balafaa soto i la. Hani bii, hani saama i maŋ i la kiitiyo wulindi. Bari ɲiŋ suŋ baalu, where do we put those people? Minnu ye a loŋ ko i be mansakundaa kono. Ŋa moo je le miŋ ye a loŋ ko cashier le mu ɲiŋ local government commission ɲiŋ to. 100 million. Imagine you illegally cash out that money from Brikama Area Council la account o ɲiŋ. How do you expect the people of Brikama, wo development o be naa la jee ɲaadii le? Ɲiŋ ne mu fannaa ti n ɲanta ka ɲaalu tiliŋ daamiŋ wayi. Bari nakaroo be n na bankoo kaŋ de. Luwaa tiɲaa mu luwaa tiɲaa le ti. Ɲiŋ ex-governor miŋ ye i murundi naŋ ɲiŋ dulaa, still now, it's still a violation because i ye wolu murundi jee waatoo miŋ na, i maŋ feŋ ne faŋo karaŋ noo sakoriŋ ko a si ke experience ti. So, Adama Barrow be feŋolu le ke kaŋ na bankoo kaŋ minnu diyaata a ye. Bankoo buka samba wo ɲaama wayi. Adama Barrow is a total disappointment, a national embarrassment in our country. Niŋ i ye a tara i ko i maŋ a noo, i maŋ karaŋ, i maŋ fahaamu. At least, kabiriŋ 2016 up to date, then nuŋ, niŋ i maŋ lanfu baake, i ɲanta ka i faŋ upgrade le, i ye a juubee mansakundaa ka taama ɲaadii le. Aniŋ moral decency, Gambia diŋolu ye miŋ expect, wo ɲanta ka taama ɲaadii le wayi. But Gambia la main violator of our constitution is nobody other than Mr. Adama Barrow. And yet still, na law enforcement officer be siiriŋ. Inspector General of Police be siiriŋ. You know, some things are just fundamentally wrong. It is wrong. And if the wrong things continue to perpetuate themselves in the country, the citizens have no other thing to do other than to revolt against their system. Their own system. N be ɲaa tiliŋ kaŋ wo le to de. You know? So these are things minnu ye a loŋ ko m bee ɲanta luwaalu buuɲaa la le. Moolu minnu ye a loŋ ko bii i niŋ Adama Barrow be kuu kiliŋ. Dukaraalu, ali prevail ɲiŋ maanoo kaŋ. A ye hadaaɲiroo bula. A ye bankoo la sarta kaŋolu respect. The last time I checked, UDP la moolu minnu ye a loŋ ko i ye UDP la moolu arrest aniŋ Nene Freda Gomez ɲolu, wo electiono miŋ tambita. Adama Barrow barindiŋo le ye a ke, Njaga Sanneh. Aniŋ moolu, wolu le ye wolu kidnap. Because the last time I checked, Njaga Sanneh has never been even close to providing security or a law enforcement agent. So muŋ ne be a ye a la wo dookuwo ɲiŋ to puru ka taa ka wolu kidnap? Hani bii Kairaba ye tiɲanta a ye laa. Feŋ maŋ ke a la simply because Adama Barrow barindiŋo le mu a ti. Gambia bee le ye wo loŋ kodi. Ŋa moolu je le ɲiŋ bankoo kaŋ, minnu ye suuɲaari bambaloolu ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i ye muŋ ne ke i la? Hani feŋ i maŋ i ke i la. Wo siifaalu maŋ beteyaa n na bankoo kaŋ. Wo le ye a kendi Gambiyankoolu, n na bankoo, the Gambia is going through turbulent times. Anduŋ minnu ye a loŋ ko, ndeysaan, minnu be NPP, wolu ye a muta ko, hee, ɲiŋ mu ke kendeyaa le ti. Fantiɲaa le mu ɲiŋ ti. Fantiɲaa baa. Kaatu n ko, Yaya Jammeh ka miŋ ke kunuŋ ko, bii m maŋ lafi ka wo baluu. Bii niŋ ite naata i ye wo ke, Yaya Jammeh le fisiyaata ite maarii ti. Kaatuŋ at least we have gone through the mantra at the TRRC, never again. Or never again is all over again due to violation of rule of law and fundamental laws of this country. So it is no excuse anymore, under no circumstance. A te ke la hani religious leader maŋ semboo soto for another commission of inquiry ye taa, i ye naa sii ka a fo n faŋ ye ko, Gambia m bee kiliŋ. No, no, no. Gambia m bee maŋ kiliŋ. Because bii, ɲiŋ tilimbaliyaa miŋ bee be keriŋ, religious leader jelu le funtita mennu ka a fo president o ye ko, president o de, i be ɲiŋ miŋ na fitina bondoo lem, i be ɲiŋ miŋ na luwantayaa lem, i be ɲiŋ miŋ na a maŋ ɲaŋ ka ke kuu ti, because ite le ye commission o londi bankoo kaŋ miŋ ko never again. Bari ndeysaan, n ɲanta ka laa n faŋ na wayi. Ali ŋa laa n faŋ na. Ali ŋa laa n faŋ na meŋ wo meŋ. Niŋ i believe ta ko bii ntolu be ɲiŋ diyaamoo miŋ na, the next government, be it whoever that person might be, niŋ the next government ye wo ke, the same thing m be miŋ fo kaŋ jaŋ bii n ɲanta ka wo le fo. Niŋ m maŋ a fo a mulunta ko m mu naafikoo le ti wayi. Gambiyankoolu, n ko moo doo ye bunjaŋ baa loo a ye a soto ɲaamiŋ, wo question baŋ? Because Gambia, remember, I work for the Gambia government, both education sector and the security sector. So Gambia la mansakundaa ka taama ɲaamiŋ, ŋa a loŋ ne. Gambia la salary scales olu be ɲaamiŋ, ŋa a bee loŋ ne. The salary structure for every individual, it is untenable. A maŋ possible faŋ puru i ye wo unprecedented development o ke, niŋ a tara ite buka suuɲaaroo ke. Bari ndeysaan, i si moo je a ye suuɲaari baa ke, miŋ ye a loŋ ko, a ye naa a ye kodoo ɲiŋ dii i la. Moolu buka a question de, i ye a bondi ɲaamiŋ, hee, kaari diŋo ne, hee, wo la dawuloo le funtita wo ma. Wo ɲoŋ mu firindiŋo, anduŋ itolu bee ye a loŋ wo be dulaa miŋ to. Wo be dookuwo la daamiŋ, nte fanaŋ be dookuwo la wo le to. Niŋ nte maŋ wo ke noo, wo maarii be a ke noo la ɲaadii le niŋ a maŋ suuɲaa? The society itself makes us so corrupt and be violating everything because they tolerate it. It is only in the Gambia i si a je moo ye advantage o jayi i kaŋ. I faŋo buka taa i ka i la right fight noo, i ka a fo i faŋ ye ko, jaŋ mu Gambia le ti, niŋ i taata teŋ ko kuu te bo la jee. Because we condone these kind of things to happen in our country, individually and collectively. You know? Like, i ye taa customer service la dulaa to, moo ye kuluubaliyaa baa jayi i kaŋ, and wo, a maarii ye a loŋ ko, ate be dookuwo la ite le. Niŋ i ko a ye ko i taa complain, no, niŋ jaŋ niŋ feŋ keta i be a fo la fee, i ye a loŋ ne alitolu bota tubaabuduu teŋ, a maŋ ɲaŋ ka ke wo ɲaama. Miŋ maŋ ɲaŋ, wo maŋ ɲaŋ doroŋ. In customer service, the first rule is customers are always right. Ŋa a miira moo bee ye wo le karaŋ. So, muŋ ne ye a kendiŋ na moolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ banksolu to at the teller, doolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ other private sectorsolu, niŋ i taata jee, i buka kuluwo niŋ horomoo niŋ buuɲaa dii i la? Because this is how they are built up in our own society. Fo n ɲanta ka Luwanta yaa condone? Fo the Inspector General of Police should sit by and see that ko luwaa be violate kaŋ, or the Attorney General Chambers, or the Chief Justice, i ye a je ko these rules that are happening through the ex-governor la kuwolu la, the process is wrong. Muŋ ne ye a kendi wolu te prevail la? That is why we have independence of the judiciary. But when shall we be independent in our dispensation of justice in our country? Like I said, this is a policy matter. Miŋ ye a loŋ ko kuwolu minnu ye a loŋ ko a ronta, bad precedent, maŋ ɲaŋ ka soŋ a ye continue, whether you are PDOIS, UDP, or anything else. Because make no mistake, it is not going to affect only UDP. Bii yaariŋo to civil society organizationolu, wolu bee ɲanta ka diyaamoo fele funtindi le ka a tandi ko ɲiŋ processoo is still wrong. Wrong is wrong. Dawda Jallow ɲolu wo be siiriŋ wo dulaa to, a ka fuunu le saayiŋ fo dindiŋ maraŋ, a ka fuunu le fo a kuŋo faŋo la, i be a muta la ko moo miŋ yibuta. Komi niŋ feŋo faata, a ka fuunu ɲaamiŋ in the third or seventh day, i ka fuunu ɲaamiŋ. Adama Barrow la ɲiŋ moolu be wo le ɲaama. And Dawda Jallow, wolu mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i bota family kendoolu le to, sifo. Bari niŋ ite bota family kendoo to, i bota kabiila kendoo to, niŋ i naata mansakundaa to, regardless of fo i ye i taa ɲaamiŋ, niŋ i laata i la londoo la, i la londoo ye fannaa miŋ fo, i ɲanta ka tara wo le to, because ite wo, it took you nothing less than over 10 years puru ite ye wo londoo ɲiŋ soto. Puru bii moo ye naa miŋ ye a loŋ ko hani kindergarten Angale kaŋo a buka a safee noo, wo ye a kendi, ite la wo legacy bee tiɲaa. A ɲoŋ masiiboo maŋ tambi. Chief Justice Hassan Jallow. Anduŋ wo la positionoo niŋ i ye a juubee, ŋa a miira wo le mu the sitting Imam Ratib ti miŋ ye a loŋ ko a be Basse maafaŋolu ɲiŋ to. How can you be an Imam Ratib at the same time you are a Chief Justice of our country? I be luwaa balance noo la ɲaadii le, aniŋ i la other extra function tente? Conflict of interest na bankoolu kaŋ. You know? So, you know, Gambia, we have to be realistic. Niŋ a ye a tara nte baadiŋo le wo siifaa ke, the same statement should come from me or from somebody else, and I should not feel offended. Kaatuŋ Gambia is the only country niŋ i ye a loŋ ko i funtita i ye tooɲaa fo, i ka a fo i ye ko ite buka malu, do you know who I am? Of course I know who you are. Nobody other than a man or a woman. Hadamadiŋo le mu i ti. You know? Bari ali ŋa n tuuku tooɲaa fo la. Ali ŋa luwaalu horomaa n na bankoo kaŋ, because wo luwaa kuruŋo miŋ ite ka a ke, niŋ i continueta ka a kendi bankoo kaŋ, saama niŋ moo doo naata a ko a be wo ke la ite la, do you think you should be able to even complain? I be complain noo la ɲaadii le? Haa? Luwaa kuruŋo mu luwaa kuruŋo le ti. Niŋ i ye a balundi, i buka a loŋ saama a bi naa jamaa le affect la. In fact, you will be the first victim. Miŋ ye a loŋ ko wo luwaa kuruŋ miŋ bii i ye a dadaa, a be i affect la. This is all the more reason na National Assembly member minnu be siiriŋ at the assembly, minnu ko i ka luwaalu dadaa, i ɲanta ka careful baa, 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 baa ke le. Because luwaa niŋ i be ate dadaa la, it should have longevity. Wo le mu a la hapoo ye jamfa. A ye ke waati ti miŋ ye a loŋ ko i ye dulaa hayma, dulaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ futa naŋ bii faa. I si luwaa dadaa today, a ye moolu saa for 100 years or more. by exercising due diligence in a country. You know? So, wo le ye a kendi National Assembly, moolu be jee minnu ye a loŋ ko, wolu maŋ a loŋ luwaa dadaa faŋo ka ke ɲaamiŋ. Wolu buka Aŋgalee kaŋo fo noo, sako i si a safee. Wo le ye a kendi Gambiyankoolu, please, n na wo other program ŋa a fo le. Baadiŋyaa maŋ ɲaŋ ka a kendi ŋa moolu naati ko m be ke la National Assembly member le ti puru i ye tara wo dulaa. This office is very important for that. This, because policy decisionolu aniŋ policy making kuwolu, wolu bee ka ke wo dulaalu le la. So, niŋ m maŋ moolu ke jee minnu ye a loŋ ko i ye fahaamuroo ke, i ye londoo soto, i ye a loŋ i be miŋ ke kaŋ, it means ko they end up siding with only one side of the aisle miŋ ye a loŋ ko it is helping their interest. A maŋ ɲaŋ ka ke wo ɲaama. You should not, m maŋ ɲaŋ gender kuwo faŋo juubee la. In as much as ka a fo ko m be tara la siiriŋ ne ŋa a fo ko, haa, musoolu fanaŋ ɲanta taa la National Assembly. Yes. Nobody dispute that. Bari musu siifaa ɲaadii le ɲanta taa la National Assembly? Wo le musoolu ti minnu qualifyta, minnu karanta, minnu fahaamuta, minnu ye a loŋ i ka miŋ ke, wolu le ɲanta ka taa jee. We should not take anybody at the National Assembly. You know? Equally, the same thing as kewolu. Ɲiŋ gender kuwolu teŋ, we have to look at it holistically. Ka a juubee moo siifaa ɲaadiilu, n ka wolu le samba n na dulaa kummayaariŋolu. Because at the end of the day, people who are easily to be bribed, wolu maŋ ɲaŋ ka futa jee. Moolu minnu ye a loŋ ko hani dorosi kendoo faŋo i maŋ a saŋ noo i faŋ ye, walla te i maŋ sayikuloolu saŋ noo i faŋ ye. You don't expect to take those people there because niŋ i ye i futandi jee, wo le mu ɲiŋ ti i la first salary koto, dorosoo niŋ sayikuloo i be wo le foloo saŋ. Aniŋ ka koridaa fanaŋ feŋke. You know? Abaraka Solomon Jammeh. Tooɲaa bee mu tooɲaa le ti. M maŋ naa jaŋ puru ka moo impress, bari luwantaŋyaa kuu nooriŋ kewo niŋ a keta a ka nte agitate baake le. And even moolu minnu ka n follow baake, they would see this. Niŋ moolu minnu maŋ tara kuu kiliŋ, I fight their right and defend them. Simply because moo maŋ ɲaŋ ka ke komi i niŋ a maŋ ɲaŋ tara kuu kiliŋ puru i ye a defend walla te i ye a fo ko i be advantageoo jaayi la a kaŋ. Wo maŋ correct. Luwaa ɲanta ka buuɲaa le. And all of these state actors have failed the Gambia, including Mr. Adama Barrow, for doing wrong things and seeing wrong things happening for saying nothing. It means we are all complicit in the same thing. Miŋ ye a loŋ ko luwantaŋyaa, wo le be keriŋ n na bankoo kaŋ. And yet still we condone it. We support it on a daily basis. So on that note, ɲiŋ ex-governorolu minnu ye a loŋ ko i ye i murundi naŋ back. It's wrong. It is always wrong. I don't know who made Mr. Adama Barrow believe that ko, haa, i si i bondi jaŋ, i ye i samba wo dulaa kari dantaŋ doroŋ i ye i murundi naŋ. Wo be a fix la. No! The Local Government Act, wo la kuwolu bee seneyaata. Ali ŋa fuwaariyaa kele ɲiŋ bankoo kaŋ, diina ŋa naa ŋa ɲoo kele. Ali ŋa fuwaaroolu la kuwo kele ɲiŋ bankoo kaŋ, diina ŋa a juubee ko jamaa le mu fuwaaroo ti, m be disadvantageoo jaayi la i kaŋ, baawo ntelu be palaasoo ɲiŋ to, palaasoo miŋ ye a loŋ ko semboo be jee. Ali ŋa fuwaaroolu hati ɲiŋ bankoo kaŋ, kaatu niŋ i ye a juubee, ite la dambee bee mu fuwaaroolu ti, ntolu bee mu fuwaaroolu ti at the end of the day. In the past 10 years, niŋ i ye Adama Barrow la, a juubee, you cannot even believe this is Adama Barrow. So Gambiyankoolu le wo fisamanteyaa dii la. Niŋ wo horomoo maŋ taa Gambiyanoolu kaŋ, luwaa ɲiŋ maŋ ɲaŋ ka buruka. Because niŋ luwaa ɲiŋ burukata, wo ka kuu jawu baa le naati bankoo kaŋ. It brings lawlessness, it brings security concern, it brings safety concern. It can destabilize our country for all you know. Niŋ mansa ye tilimbaliyaa ke, niŋ mansa ye luwantaŋyaa ke, Dukare, ali m bee ŋa diyaamu ka a tandi a la ko i ye ɲiŋ miŋ ke a maŋ beteyaa. Regardless of wo mansa si ke ɲaa wo ɲaa ti. Luwantaŋyaa has no excuse, no exception. Corruptionoo miŋ be Gambia is like a new form of religion. A tambita naanee la, a fuumata fo a tambita naanee la. Doolu ye a ke kee kendeyaa ti. Ndeysaan. Wo le ye a tinna doolu, i la familiolu kono tenteŋ a bee keta dysfunctional family ti. Simply because ite bankoo la naafuloo taa le i ye a suuɲaa, i ko i ka i diŋolu balundi wo le la waati wo waati. Haraamoo, i be i balundi kaŋ wo le ɲaama. Anduŋ niŋ i maŋ i keeku, i ka ɲiŋ moto baalu minnu saŋ i ye tenteŋ, accident jawoo i ka wo le soto jee. Niŋ kaloo maŋ fili jee, a se barama dii i la, baramoo miŋ ye a loŋ ko a ke lifelong baramoo le ti. N na programme doolu to ŋa a tandi Jawara la minister doolu bii, wolu mu fuwaari baalu ti de. Anduŋ kunuŋ wolu ye feŋ soto le fo moolu te a quantify noo la, i ye naafuloo soto noo ɲaadii le. Bari commissioŋo naata i foota a bee la tuu. So, for Adama Barrow, from one thing to another and another and another, and more seriously and more dangerously, wo lem violations of our constitution. Meŋ ye a loŋ ko ite, you should be the number one person kaŋ na constitutionoo ɲiŋ buuɲaa ka a horoma. Bari ka a juubee ko, m be a ke la le, moo te kuu noo la jee. You know, I listened to Aji Yamla interview with Kerr Fatou. Muŋ ne, a ko Adama Barrow won. A maŋ ke nuŋ ɲiŋ Adama Barrow ti de. Bari Adama Barrow waatoo la, wo waatoo, a ye hadamayaa soto, a ye kuluwo soto, a ye horomoo soto, a ye buuɲaa soto. Bari muŋ ne, what has changed until this Adama Barrow became the Adama Barrow of I do not care? Ka tu la defante ke la doroŋ. Gaŋante. Ka tu la moolu hadaaɲi la ka moolu neŋ. Bari n filita, n ɲinata dankoo niŋ a ye i muta, a ka i faliŋ ne so much so that you cannot even tell why and how. Wo le ye a kendi suuta tele, ite ka meŋ kumandi n faamaa lem ɲiŋ ti, i be a neŋ na, i be a kajafi la, i be a ridicule la. I ye a miira wo faŋo, dankoo niŋ wo ye i muta, i be ke la ɲaadii le? Moolu minnu ka loo i faŋ ye on the side ka a fo ko, haa, this is a banter between faa niŋ diŋo, wo ɲoŋ faniyaa, ɲoŋ wuliyaa le be keeriŋ. Faa niŋ diŋo ka banta ke ɲaadii le? Ŋa a loŋ ɲaadii, wo lem ɲiŋ ti ko, i ye tara kuulu ke kaŋ minnu ye a loŋ ko i be kuluwo instill la in society, bari ka tara diŋo ye tara faa neŋ na. Alitolu miŋ be juubeeroo la, ali ye a loŋ wo koto miŋ ti. So, moolu minnu ka sii ka wolu fo, wolu la wuliyaa has graduated from one level to another. Ŋa safeeroo ke wo fannaa ɲiŋ fanaŋ na le. Diagnosing Ismaila Ceesay and Co, a pathological lie. Ali taa Open Gambia, ali ye a read jee. You know? Wolu la wuliyaa daal. Ndeysaan, some of those people, it's like they are a waste of sperm. Ali hakketu n ye. Wo ye miŋ mean, wo le mu ɲiŋ ti ko moo doolu daal, m maŋ a miira wolu ɲanta ka ke ko i be ɲaamiŋ daal. Kaatu wo moo siifaalu, it's more like i ye taa wulundiŋo balundi. Wo le ye fisiyaa diina, ka itolu ke in the form of a human being. You know? Because at least wulundiŋo, wo niŋ i diyaamuta a ye, a ka i moyi le. Niŋ i ko a ye laa, a ka i laa le. Wuli, i ye naa. I ye roundasoo fayi jaŋ na, taa i ye taa kamma naa, i ye taa kamma naa. At least wo ye common sense soto le. But being a human being, miŋ ye a loŋ ko you become haba'an mansuran. You are just like an object. You don't know what is right or wrong. Just because of selfishness and self-centeredness. On that note, m baadiŋ Gambiyankoolu, fuwaariyaa keloo wo le ɲanta ka m bee wulindi. Bagaasoolu la daa be ɲaamiŋ, wolu le ɲanta ka wolu le kele, a be jiinoo la ɲaadii le. Adama Barrow, like I said, a ye a la salary kuntu into half, a la cabinet minister la salary bee kuntu, a ye a la so-called advisorsolu, a ye wolu bee bayi, so that wo excessesolu, wo kodoo, m be wolu le use la puru ka ɲiŋ other issuesolu taa ŋa i solve. Bii n na NAWEC be ɲaameŋ. Jii buka soto, kuraŋ buka soto. Wo ye a kendi businessesolu bee la kuwo jiita duuma. Adama Barrow should seize all the development project. A ye a juubee baluu ɲaa ɲanta ka jii ɲaadii le bankoo kaŋ. Because Gambia is hungry. Gambia is grieving. Gambia be saŋo le kono. Kaatu ko miŋ ɲanta ka ke moolu ye, m maŋ wo expect wo be ke kaŋ. Banku kendoolu, you cannot build these so-called roads, minnu ye a loŋ ko niŋ samaa keta tenteŋ a bota jee, wo siloo ɲiŋ i be a muta komeŋ ko a be jee le sanji 12. Niŋ i be sila kiliŋ dadaa, siloo dadaa a correct, a standard road. A dookuu niŋ dookuu wo la miŋ ye a loŋ ko ŋaniyo bee ye tara jee. Just like i nene Transgambia dookuu ɲaameŋ. A taata fo Mama Sankoto, m maŋ a je, a maŋ tiɲaa juuna. Bari kana moolu impress just because of mere saying ko, ɲa, m be ɲiŋ ne ke la tenteŋ. Who is Barrow to tell us that ko he is going to rule the Gambia more than 10 years? Fo Gambia kee te wo to? Fo Gambia musu te jee, minnu ye a loŋ ko they can do more than even Barrow? Because if Barrow is able to do this little thing or nothing, somebody miŋ bi naa la wo, he can pick it from there to do some more. Banku kendoolu taata wolu ɲaama. Bari niŋ i ye ate la maaɲaa je, kuma jawu foo le mu, ka banku diŋolu masilandi, ka banku diŋolu neŋ, ka UDP neŋ, ka Lawyer Darboe neŋ, kabiriŋ 2016 up to date. A munta ko Barrow mansakundaa maŋ a ɲaa tiliŋ feŋ na fo distractiono doroŋ. UDP teŋ, Lawyer Darboe teŋ. Saayiŋ ite le be mansakundaa ko, do things right by the Gambian people. Gambians to see the difference. Bari masilandiroo wo te ke la noo muumee muumee ke. It cannot happen. And it will not be business as usual in our country. So n naata jaŋ puru ka n na mind and thought process share regarding all these bad things that are happening in our country. Drug container naata n na bankoo kaŋ ne, Kaira tiɲanta a ye i laa. Kidi container naata jee le, Kaira tiɲanta a ye i laa. Bari individual peopleolu, ŋa a je le wolu ye kidoolu ke i la container kono, because Gambia today is not safe. We want to make sure that we know the gun policies in our country. Puru ka n fansuŋ kidoolu kiina, niŋ a naata, ŋa taa ŋa a license to the Gambia Police headquarters to, ka a juubee ka n faŋ defend, because a naata wo le to. Gambia maŋ safe. I taata jee, i be i hunt la le, moolu la ŋaniya jawuyaa, i be i kelendi la, doolu be jee, i force, i ka a lafi ka naafuloo taa i bulu. Niŋ i maŋ a taa noo i semboo la, i be a taa noo la i bulu le, ite maarii a tara i be keturiŋ wo to. Wo mu banku siifaa ɲaadii le ti? Huh? So, n na bankoo, this is it. We either make our country or our country is going down to the drain into a big bottomless sinkhole. A be laariŋ wo le ɲaama. And niŋ a be ke la, a be ke la ko albalaa niŋ a ka naa naŋ bankoo kaŋ, m bee le be a feel la. Niŋ ali ko ali faŋ ye ko, haa, it is Barrow, Barrow, this, that and that. A ye a ke kuwo Barrow, a maŋ a ke kuwo Barrow. Niŋ wo bataa be naa la, fo a bataa be naa la nte dammaa la family le kaŋ. Collectively, miŋ be keriŋ bankoo kaŋ bii, bii, m bee le be a feel kaŋ. And due to poor decisions of some Gambians, minnu ye a loŋ ko i maŋ i faŋ kanu, i maŋ i la saama kanu, wala te, they don't even believe in the future of their kids. Kaatu ko, ite keebaa baa, i maŋ ke dindiŋ mereŋo ti. Niŋ a ye a tara a maŋ ke tooleeyaa niŋ bulukosi mooyaa, niŋ a maŋ ke wo ti, you cannot vote for somebody miŋ ye a loŋ ko a be bankoo seyindi kaŋ kooma. So konnanteeyaa, a fuumata, a futata to that level le to, n na bankoo kaŋ. I na ho, ŋa a loŋ naa feŋ keta, bari n maŋ lafi kaari ɲolu ye sii, bari m batu ŋa a dii Barrow. Wo alibalaa niŋ a be naa la, fo a be daŋ na ntelu dammaa le. This is why NPP moolu, wolu lelu fanaŋ faŋo bataata ka tambi moolu la. Because suuta tili daaniri bambaloo le. I faŋolu ye a loŋ ne ko miŋ be ke kaŋ is unsustainable n na bankoo kaŋ. Woto, niŋ nte ŋa kuu jawoo ke, it should be condemned as well as niŋ Barrow ye kuu jawoo ke. You know? Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ɲanta ka ke. Drogo miŋ naata n na bankoo kaŋ. Ŋa a miira ko that man ne ye a naati naŋ. There is no such name as, m maŋ a loŋ a maarii faŋo tondiŋ faŋ. You know, i ka too doo le fo a ye. Wo moo maŋ soto, there is nobody's name as such. You know? So, ɲiŋ drug container buka naa bankoolu kaŋ wo ɲaama. No, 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 no. Big connection, no. It's a ring. You know? So, Gambia mu banku bataariŋolu ti, luwaalu minnu be jee, luwaalu minnu be bankoo kaŋ, the Inspector General of Police ɲanta ka a ɲaa loo wo luwaalu kaŋ ne, unbiased treatment of the Gambian people. Bari ŋa a je le time and time again, this current Inspector General of Police, a ye kuu jamaa le ke minnu ye a loŋ ko has shown his other side ko he is never going to be neutral between the Gambian people. So, niŋ i be kuu kendoo faŋo ke la, it means ko Ebrima Dibba ɲolu la case ɲiŋ should be thrown out of the court. Because Ebrima Dibba, i ko i ye a charge miŋ na sedition, for hate speech here and there. President faŋo ye wo le fo saayiŋ. The judges should rule that decision to let people go. And they are making job very difficult for themselves in the Gambia. Ka a juubee ko niŋ i maŋ moo foloo arrest for hate speech, Yeah. Niŋ i maŋ moo foloo arrest noo, i be moo fulanjaŋo arrest noo la ɲaadii le? Because niŋ wo keta jaŋ i be a fo la ko is profiling, racial profiling. You know? But in the Gambia, we can say it's selective justice because i ye a je ko president miŋ be bankoo kaŋ wo le mu ɲaatonkoo ti. Ate ye meŋ wo meŋ ke doroŋ, a beteyaata. Niŋ n ko m be a correct la, maybe m be foo la n na palaasoo la. Gambia. It has turned into a rogue nation. Meŋ ŋa a loŋ na ɲiŋ ex-governor la kuwo ɲiŋ, it is wrong. N ko, let us respect the policies and procedures, rules and regulations. Civil Service Code of Conduct be wo le ɲaa. Public Service Commission, a be looriŋ puru dookuulaalu la. Ite be dookuulaa wo dookuulaa taa la, saritoolu minnu be laariŋ jee, wolu le ɲanta ka follow. Bari niŋ i maŋ wolu follow tentiŋ, i be semboo le laa kaŋ jee, baawo ite ko i mu ɲaatonkoo le ti, i be a ke la le, moo te kuu noo la jee. Bari siniŋ saama, that can sink you to put you in a 2x2 cell. Because it's unexcusable. It's no excuse. Luwaa tiɲaa maŋ excuse faŋo le soto. Anduŋ ŋa jamaa, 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 jamaa le je Gambia bankoo kaŋ. Luwaa be ɲaamiŋ, your mere inaction of doing something about it, wo ye a kendi le ko, ite niŋ miŋ faŋo bee ye a ke, ali bee si ali soroŋ noo le. That is why we will lock up Mr. Adama Barrow, simply because of so many inactions minnu keta jee. Anyway, ali abaraka baake, baadiŋ Gambiankoolu and friends of the Gambia. I believe I've been here for more than an hour now. So, ŋa a miira wo lem, bari n na bankoo, ntolu le be dendiŋ a la. N na bankoo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko it's a cause for concern. And I'm very troubled and bewildered. I am petrified. ka a juubee bankoo la taaɲaatoo, the trajectory towards 2026. Alhaala siifaa miŋ mu a ti, niŋ a maŋ moo miŋ masalaŋ doroŋ, ite maarii, you are not thinking outside the box. On that note, ali abaraka, this is Ensa ABC, United States of America.